Lukurongni bagai samung khlaimani satung watui hor sal bathak lailia 26 Assembly constituency tipra mothani adangrok salbrumno kaisa tei kaisa lukurongni jingjal birmani jorao lukurongni sambo basa utai chubasu yapalayu oba haino hai kaisa mangpli kase pheka 26 Assembly constituency bising khobjak tei signani bisi sumonto parani bukhok okra sadona debarmani sajak engineering course pore uitong thani nog nukhong belai chugya bufabo kurei bumabo saisung jamansak pore rifano paithego sakni phan paisuglia angei wanamabo kalai tongmani srengmungni haparo belaino sikango agogoi tongo bukhok sadona debarmani sajak tei bisa tongkho engineering course painani phia sago phan kurei bukhok sadona debarma busano pore ri tlangnani ojorbono thangai chubasu khalaika 26 Assembly constituency ni tipra mothani adongrok arbo manjaka khoi zonal chairman boromna bisu debarma khoi political district working president boromna tirthi debarma 26 Assembly block vice president boromna subal singh debarma tei basaibari regional committee ni president boromnang pritesh debarma no khoboi community pramothani senior leader rok manjak laikha nainedi paithego tam kok sarka chini magpriwo Tini o horjora phano rok tamni bagi oro sakwai mani sa belaki hambai chungtini chini 26 Assembly Bidhan Sabha bising klaijak chini sumonto bisi ojaga khorja teaching bisi sumonto para engkai ojaga khorja chini bukokokra chini sadona berma bini nogo chung kisija haino bini bising ti chung khlai manka chini bini sajok khorja khub kaham talent intelligent chini dopani kaisa sengkrak in future bono chung belaki khanawai belaki khatungka aboni bisingti tungtini bongno kongo phaika bini sajok kaisa engineering course khai tongo engkai balai ngo talented gabo hai borokno chini dopani chini thinangni future ni borok chini kaisa imang borok hai borokno mai nangman jorao phano chung kisija joto palbaksake jara phaicho bonan bangi phelaika chung maja phela chini tako gokra chini wam tenino te chini district ni working president chini tako gokra datiti chung mai tongo block ni vice president chini tako gokra dasubol ching chini joto bisini Daniel Song PSF ni te mai kai chini deputies abai chung palkhe phelaika chini sapung yang rasogo ramche yeno chung kaisi school ni campus balai bolong tongona bo hokmani yagulo chung khnai manka ga hor harpano chini khorcha bukhungno chini hanongno kaisa chobai thalai ni nei chung jotono tisita chini chokmani bolong dikha tiaba chini rangpisa kotor ko gya bini lekhapora khaitani chung buskani salo ba chini hamari chini palni kaisa hamari bini bangai tongnai te thinango chini dopani bangai samung khainani ba chini doparano bangai kaisa bobo ojamangui phaitan bobo buskani salo ani bangai chung tini binne kongo just kaisa visit khaiti bono kisita chini hamjangmung japanani kelika ambai